Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Luk kabam 9, karian 51 khou rui 56. Samariamei rui Jisu ta laalou makmei. Kumna Jisu ta tingkauh thangc lathau nipui ganv guang pwkhou, Jerusalem thangc tat khang Jisu dinglou the. Kumna Jisu khang bang bam chamdanv khang meic kasaekc ta ndiulou the. Khoutei kaniw Samariamei kaidai khat khou gut the, tiki kamei Jerusalem thangc kai nina bam tu de twpui zaeng rui kaniw rui kata laalou mak khe. Hei tei how lana kaziap James le John rui, Poubauhmei, tingkauh thangc rui mei tikeina kaniw ti hei swmaan di khou cho? twna sa the. Khoutei karih pana kaniw ta lu the. Kumna kaniw nam baih thangc tat dat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei chai kaina guay thiu, aniu lungc bammei kandih khou hei zauczih karaengmei khatni khat khat ta saluai sw tiatmei hei tingmik pum mbu khit ge khitna bam the twmei tei aniu ruina newspaper khou, radio khou, television khou pahmei ganv khou aniu ruina ariu e. Khat khat ta latzan swna khatni bui baeng kailouna baanv thau bammei hei tabui zaeng khou rui cho? Lungcham bammei maansei ganv khat ta saluai sw tiat bammei tabui zaeng khou rui cho twmei hei aniu rana kakhan zauc khou, ganv khat ta laalou makmei, ganv khat ta khatni kuaklou makmei zaeng khou rui ni. Asei tuang gaychamv khou aniu ruina nkinglou kan e. Zebedee na mpouh ganei James le John ruina asei tuang gaychamv khou Samariamei tuang kaidai khou mei kauh kei khang kanei rui sa kanmei tei tabui zaeng khou rui cho? John tuang gaychamv khou aniu ruina pa tow e. Samei kiu thu, Samaritanmeipui le Jisu Khrista kanei tuang pary khou tei aniu pahmei ganv khou hei Jewsmei guay ruina Samaritanmei guay ta karaeng e. Kumna Samaritanmei guay rui ni Jewsmei guay ta karaeng e twna aniu guay pa tow e. Jisu Khrista khatni kaziapmei guay hei Jewsmei the. Kaniw guay Samaritanmei guay ta karaeng bo. Kaziapmei guay thu karaeng bam ti baza the. John le James kanei ta. Kanei lungpuam bam za the ki Jisu Khrista thu kum mak ge. Heikumbi zaeng khou rui Samaritanmei tuang kaidai tei hei mei rui kaina, kahupna, tu ngam kaniw khang, mei raw kaniw khang kauh e. Elijah ruina guangc nunc tuang bu khou Baalmei tuang muhzwng nunc guay ta mei kauh kaina, swluai ngam kum kumna, kanei rui ni mei kauh kei khang sa kan e. Tiki Jisu Khrista rui mphutna sa kan e, lu kana sa kan e. Kamei luna samei tabui zaeng khou rui cho? Jisu Khrista rui thu ganv khat tei hei kabi kabaengmei tuang la ni mak ge. Ganv khat tei hei simei tuang pat kanmei ta la ni mak ge. James le John kanei hei nchumh makmei lungning nai e. Heikum twna kamei ruina tithaeklou kan tuang e, kum riu twna tithaeklou kan tuang e. Mei tuang khou ruina aniu khang dinhmei hei tabui zaeng khou rui cho? Mi tuang lam khou ruina ganv khat khang khaeng thay makmei, ganv khat khang kuaklou ngam makmei nai pi kan khou, Jewsmei guay rui Samaritanmei guay ta kuaklou makmei khatni kazauczih karaengmei nai pi kan khou hei nzianmei tei Ravguangc khit kakhit the. Nzianmei riang tei tap guang e. Poubauhmei Jisu Khrista kamei cross khou thaenglou bammei tuang khatni karamzian tei lialoumei khatni kata zauczihmei guay ta kuakloumei tuang lam tei kakhan khou, kamei khatni katuang ramzian hei Samaritan guay khang khatni Samaria khou lungc bammei kaguay khang kamei ruina gaychamv dinclou kan e, latgiam salou kan e, khatni gaymei lat salou kan e. Mei ruina dinhmei thu, Jisu Khrista guangmei hei Jewsmei na khang rap mak ge, tiki Samaritanmei khang ni khatni kandih khou lungc bammei meic kansei kathuic khang hei guang tuang e. Khatni chuzaenghmei khatni lungcchuina lungc kandiu khang kamei ruina nthukmei tuang gaychamv dinclou tuang e. Heikumbi zaeng khou rui ni aniu guay lungc bammei panty khou hei tanthina lungc mak khang, kuaklou makmei lungning mak khang, kuaklou makmei lungning nai nuh mak ge, kuaklou nina de. Ganv khat kha kung e, kuakloumei Jisu Khrista tuang nchamloumei kaguay tei thu aniu leilai khang kung e. Kumna guay sini, khat khat ta hei zauc khu zauc runa zauc makna, khat khat tuang Simei lang ni tei zauh mana gaymei lang ni zauh khou, Jisu Khrista ruina aniu khang chamloumei lat kaguay hei taanc thuy pat ngam khou tu the. Kamei ruina chamloumei kaguay tei aniu khou ni taanc pat ngam khang karam khou. Sei tuang gaychamv khou ni Poubauhmei Jisu Khrista rui Jerusalem tei hei nzianna mpeyna khang kamei ruina kungna salou e. Jerusalem ravkai hei Jewsmei nunc khang kung kanmei tuang bam e twmei tei dinclou e. Kum tina Dalanglung tuang gaychamv khou salou kum kumna, kamei hei Jerusalem khou tat nimei tuang chaengkamv kaguay tei kamei ruina raeng sw the. Ryanra ryanriu nimei khatni thei nimei, ni ringcthau nimei tuang lam khou tei kamei rui tiilou kan e. Jerusalem ravkai ta sw kasi kasa kanmei kaganv khou, taw khat rui taw khat ru khou bam mak puni twna kamei rui ding kasalou kan puni pat kan e. Luk tuang gaychamv hei Zentelmei nunc khang hylou tuang e twna ni aniu rui pa tow e. Kummei zaeng khou rui aniu khang message tiiloumei thu, aniu panty khou katuak katitmei khatni khamnamei guangmei kang khou rigun bam khou khatni tei lungning Ravguangc khou loumei lungning tei maan rui khou twna aniu khou lialoupui tuang e. Jisu Khrista rui kazauh pa Jerusalem zat thu kari tan tanna kamei ruina kapu rui chwnmei khou taanv khang kamei ruina taanc kan e. Heikum tipui zaeng khou ruina kamei ruina theihmei khatni swmei ryanra ryanriumei ta ping makna kamei ruina kandihmei nunc khang rui twna kamei rui theiclou the. Kamei ruina aniu maansei kaguay tei meic than tiswlou the, kazei paeng rui aniu ta kuaklou the, kumna taw ni aniu khang rui twna taanv sw bam e. Katuang Bumaengh Nthanmei paan rui aniu maansei kaguay tei hei kuakloumei maansei khatni khat khat ta nzianmei maansei sw tiu khang aniu ta kabaipui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang ramzian padik nai kandiu, kuakloumei nai kandiu, akhatni rigunmei nai kandiu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.